Kubor nakaslem jong unongsan hima. Na pos nang total masa lang ni da kawi ka jingmot ni yang ran tilang banginam island ba kiwi baki kun jongi kin susya peniap klem ka jingtip kin susya le dusmon klem ka jingtip ane kin susya peniap beng klem kino kidaw tiba sisya marka ani kam sya marka ani berhenti bau siam ya ka jim nrai detang boleh bala ban siam ya ka jim nrai kini pat da kabor da kasor tuan mendekat ya ka mensiam jong une pun jongi banayeng dan la kata kadaw ngikum kilong kemi nang ni na po sinang keton masa ngim nam aili ya kani bat ngin yang ya le pusya kawe ke jumot kawe ke buik kawe ke bor pum bakani kun semua ki yang kum taya kata kenang remir ngin kersian longkat balang jakat bejia ngin ya ngin poi syakat hong bat ngin ap ya kata report ka ba ulai ya pediang na kata ka humalai commission di balai pat kata pa pempelai dan ayu syalandat bau buri kat ni udah bansai madan siusdan lada umsi ni kelang kami nyom la sya bat nurat ya keji sya hai bakadon batang dak ini kentian ni kum kilong kami ni pensiau tu bedal lelai ru nginom ailat bat ni ya cekman bandar lengkap bat lagi jong ikum samla kumno begini wat ya ka hok bat keji sya lomba kan ke sorkal MDA ka mentah ka baklawan le donbor thambor nadu khalai turik okos jong kasnyam ka baladep hadu mentah uang yang ni bandang ap chua bandang ya in tuari re mentang ngitip ba de penpai la de ai kata report syau konrat hi bade la IT syau menteri rang ba ubade konrat sang man re uang penban ap chua bat kawiru uang kan no uang sanpo kilo ka kia re ngam ngai bakandan sanpo kilo alfo pi step kandan la kamdon kada momla ban pule asyan ngirin pule nginak ban pule nginang na pilang khat yang akan wan banya pule lang bat mayang tu hawang sampai kinongin nai undai ni kibi ada kalau kum taruh kat yang ni bina pulelang siam nak kajang ka pich min pule ka hak minam tam minam penduna min pule kum balato nak ka poi hakana ka bentaru nilong ki bakloi ban pediang haba kami kat kum ka report mereka klam ka report klam ka ji sisya kum nang nilan pediang ini ya cekmar ban ngin pek ka ai ba pinle batang de kini kenti